Thokozani kuparafindi insizwa eHondobe besithetha ngomba wentlahla. Kunemagnethi yomthi, umthi othiwa yimagnethi odonsayo, udonsa imali lo mthi lo. Khona singakwenzela sikusebenzise ngayo, utsala abantu, utsala indwendwe, utsala abantu. Awunebhizinisi mawucale ngalo mntu kuthiwa yimagnethi, tsala zonke iintlahla mawuzifuna, tsala yonke into mawuyifuna lo mthi lo. Sisebenza ngawo, uyadonsa ukwenzela indumasi, ukwenzela imagnethi kwinto oyenzayo, or abantu bonke bafune wena umtsalane wala magnethi. Imagnethi uyayazi into etsalayo, khona umthi wakhona. Mandifuna 073 730 44 24 kuparafini sizwe loo nto kuthiwa zam.